Pnawn da, gang, sut ydych chi iawn? Reit ta, heddiw, da ni angen cadar a da ni angen wal, a dyna fo. Pawb yn barod? Okie-doks? Reit, da ni'n mynd i ddechrau stwytho'r corff hefo lot o symud, reit? Felly, dwi eisiau dwylo chi allan fama, da mi gynesu fyny cefn y goes. Da ni'n mynd i gicio'r coes a dod ar breichyn o fanna. Os mae'n ormod i chi wneud, just gwnewch y coesau, mae hynna'n iawn, ond dwi eisiau progresio pethau dydw. Dyna dydy'r god i gwella a cryfhau. Felly hwn di o iawn. Da ni'n mynd i wneud 8, 3, 2, 1, 1. 2, da iawn. 3, a cofiwch beth dwi'n dweud, mae'n rili bwysig. 4, bod chi'n gwneud yn araf, iawn? Felly ydych chi'n gadarn. 5, 6, 60, 90, 2 arall, 1 arall. Gwych, dyna ni. Reit, da ni ista lawr rwan. Da ni'n gwneud squats cul, da ni'n gwneud squats arferol, ond heddiw dwi eisiau squats rili llydan, iawn? Felly, ewch mor llydan a sy'n gyfforddus, iawn? A dych chi'n mynd yr un peth, da chi'n mynd bwyso ymlaen, gyrru trwy'r sodla, pwysio fyny, ond rwan da ni'n mynd i wneud chest press hefyd. Felly, da chi'n gwthio'r ysgyfaint allan, ymestyn y cyhyr, cau y cyhyr, ista nôl lawr, iawn. Da ni'n mynd 8 o'r reina. Ydyn ni'n barod. Sgwydda nôl, bottom ball yn dyn, 3, 2, 1, gwthio ymlaen, push, chest press, ac i lawr â ni. 7 arall, a 7. Da iawn, a 6. Pwysio chest na allan. Da iawn. 5. Da iawn. A os yna ddim byd yn bod, fel gwasgu penol. Yma. Gwasgwch y tîn. A push fyny. Gwthio'r sgyfaint yna. Rhan o'r thrill gwneud ymarfer corff y fi ydy bod ni'n gwelled yn efo cyfri. 1 arall, iawn. A push. Dyna ni. Gwych. Reit. Da ni'n gwneud rhywbeth dynamic eto rwan, felly lot o symud. Dwi eisiau chi gael eich breichu chi allan fanna. Da ni'n mynd i drio cyffwrdd fel yma, iawn? Fel yna. Jyst ewch mor uchel a da chi'n gallu. Does o'n pwysau mynd yn rili uchel. Progresio dwi eisiau gwneud. Wrthos nesaf, ella bydd breichu chi fyny fanna. Ydyn ni'n barod. 3, 2, 1. 1. A 2. Da iawn. A 3. A 4. 4 arall. Nes i'n deitha chi faint o'n i'n neud tro yma. Surprise! 2 arall, please. Dyna ni. Brilliant. Da iawn. Reita. Mae'n i'n mynd at y wal rwan. Reita, da ni'n mynd i wneud rhyw fath o plank rwan. Dwi'n siŵr os ydych chi'n gyfarwydd o'r term. Ond basically, dwi eisiau corff hollol syth, hollol stiff. Dwi eisiau chi ar eich bodia. Okay? Felly, ydych chi'n dwylo fama. Cerdded y traed allan, gwthio y penol i lawr, 3, 2, 1, cerdded nôl mewn, a ail adrodd hynna. Da ni'n gwneud hynna 8 gwaith. Felly, be dwi eisiau chi wneud ydy mentro mynd mor bell yn ôl da chi'n teimlo bod chi'n gallu, a bod y penol i lawr, felly mae stimol chi'n gweithio'n galed. Iawn, ar eich bodia. 8, please. Dyna ni ar y bodia, penol lawr, 3, 2, 1. Good, 1. 2. Gwych. 3. Dwi eisiau chi wthio yn erbyn y drws hefyd, neu'r waw. Da iawn. 4. Gwych. 5. 6. Dyna ni. Be nawn ni? 2 arall. Rhywbeth fel yna. Penol i lawr, gwasgu, gwthio yn erbyn y drws. Ac am rhan ola, na ni ddalo am 5 eiliad. 5. Penol lawr, 4. 3, 2 ag 1. Da iawn chi, sesiwn eitha egnïol, falch iawn ohonoch chi, dwi yn pob wythnos, a welwch chi eto, ia? Ta-ra!